Hello muntina namite ha zo si libna kahin nei kenon chule tu ni kho tobol ni sim som ni lagi sang ni le som ni lagu ma ding in jong thu so chum chum ho phon do na nei ki taw hiti achi seni khwa Zelenong United Front Kamson Faction hon ke sung lung kho a hal ha naw thil so to kisin kiloi khom na chum chum ma kun dem na thu so om jing lai na hi tu chung Zelenong United Front Kamson Faction hon o ahal naw chunga deilo thilsu ahung umle amahon mo ake po diwa hiti KUKI National Organization KNO le United People's Front UPF in THUSOH abol hanin chule thilsu sangte endem na anei lonin na hi jani UPF le KNO in joint statement khat ahin su do na ke sung lung thilsu chu wangsirum ta hin dem na sangpian akini na banin security lampong hla sam na hin Zelenong United Front hodinga nu palthin na khat tabangin aum do taitin akisai hitia KUKI zote chen na in ki hal ki ti hi thiltha a hipun na tu gaw na hin a diwa hi tin kiloi khom na te ni le kha chu chun ga tai na si hichi thilsu chu kha he phalo mi cham chunga dan ke palke na hi na bana mi man tha na zonga hin Izam tia mabana deiro thilsu asu zongle ZUF Kamson Faction hon mo ake po diwa hi ageti ZUF ten hita bong chalo na anayu chu gamsunga chamle lungmun umsa na dinga na to ki bolzo si mo se ahi sa dinga hi na bana thilki bolle na ki to gun ki nei ho jalo na khat zonga hi ageti micham ho ki sugan the ki ti hi manipula thurela buina ka thusi ki hol be chule kina ki bo na hung su be be na dinga hi tin KNO UPF joint statement khat chun asai be January nisim som ni legup sang ni le som ni lup ni khuwa Kangpo Pi district hop sunga ke song lung khu ki hala chu KUKI zo council in sangten dem na anizi KZC THUSOH bol na chun achi sa May nisim thum sang ni le som ne thum ni khwa ki panin KUKI zo te chen na in sang se gi wal anaki hal la in mona nei lo milham zakha la som nga in ahin kho anachano vi Manipura president ru ki kwaizo nunga zong KUKI zo cha te ki tup dana ki bulwa om jing hin ki vai pu ki vai hop na chule security lamponga alo sapna ta lange ati achi sani khwa ke sung lung khu chu kani leile gamchung changa Zelenong United Front Kamsonin ki hal ha hi tin thangphungin asei hitabong thil ho chu authority police le deputy commissioner ho head na su lap dinga hi ati kizu khu ki bulu na ding le gam ho chu na dinga ZUF Kamsonin kani le ki bolle illegal immigration ngo kilep na anei hi agang thei penin anga angai ziati President rule noiza KUKI zo kho khat budwa ma aki hal ha the hin gam sungami pi ven bi na dinga government in dan le mol aum sa zo lo na ava sai ati KUKI zo cha te hin khule nei lego ho ven na dinga akin thei pen security force ki goina ding tu si tu te insumi te hinga jang na dom na om na ding dan le mol dung zuya thilsi bola pang ho kimena go na ki pi na dingin KZC chun nge na zong anezi gamsunga kumkhwa chamna bitna thuta thudi omna dinga legislature zauna union territory gonga KUKI zo mi te dinga separate administration ki pi na dingin KZC chun India government hinga nge na zong anezi alang khanin chu che thil so chu KUKI hal ha a hi pui kani le farm house ki hal ha hi tin FNCC in thupun a hin nei ki do na hi KUKI civil society phab in ke sung lung ke min sa khu khat aki hal hai atiu hi adi lo ki pui khil na a hi tin foothill naga coordination committee FNCC in donbut na anizi janhia FNCC in THUSOH bol na chun ho head pi na ki nei khat cha aki hal la pui wa phung in than gam ke za dan kala kani le ki bol na pansa na dinga ki sa farm house ki hal ha hi tin asji KUKI Organization for Human Rights Trust Kohul le Sade Hillship Association chole Committee on Tribal Unity kutuin khokhat aki hal hai atiu chu adi lo hi aji chu officer ta ke songlung kiti kho ompu ati FNCC na sebena chun chigam ke hi inpui kho tamphoi montin anaki hei achi sa kum sangkha jaku somlagera KUKI rebellion phalaya chu anaki dala tu chana hi wa phung in than in pui kho thunei na noiza umahi ati
tua khucheng ho hi achi sa kumsang ni le som le segya chu hongchou ludwa kani le ahin bol panova hlang ho gamang ahin tu chai panova gam ahin chu panwa hi ati koki kiloi khom na hon hijigam ki zahin kani le aki bol pu atiu chu zo thu a hi aji chu achi sa kumsang ni le som ni lenga nisim git le nisim som ni ni ho ho chu still le center security force on hijigam ke a hi kani le anawa chai wa hi ta ati koiman zo thu lang sablova pupa gam ho ki za tu pi na dingin FNCC chun tip na anein sehil kai nidan som ni le li sung pha tip na anei hin boina su sa the hi manipur sunga cheng za le nam chum ho ke ka chamna om na dinga dailo om na dingin FNCC chun nge na jong anezi alangkhan in chu chi thil so to ke sein kokin pi manipur to United Naga Council in leisim ni chun ke ho khom na anei ovina hi United Naga Council ho chu amho president NG Lor ho in amakaya hin kokin pi manipur a hi le kiloi khom na president ajang khong sain anamakaya hi kiloi khom na lam kai ho chu phat phep sung anake ho win amani ge ho khom zo to hlana thusu abol khom ovina hi THUSOH achun kiloi khom na te nin Zelenrong United Front kamson thingnoi hon alsong lunga in ahalo chu thildi lo a hi tin aphong do ovina hi suni sanoya hi chitabang thilso chu dan to ki tu lo kyu hilova sti chunga law and order lo sap na khat a hi atiwi he chitabanga thilso chu aum ki lo na dinga akoi zo si akitimova chamta omova thilso chu le thu na ho bolo dikin nge na anayuwi ki boina asan bia hi le nam chum ho ha sat gan thei kho che dinga hin kita san mo na jong sang che dinga hi atiwi social media dunga thudi lo ta do le thotson le jong ki mudana asu sa the hi zia hi che wa kun jong ki vending in asayu vina hi thilso to kiseya hasar gan thei to insung ho dinga aga na thei pe na thupi na pe ding in jong ke hola na akine ye tin thusu chun asayi thilso demna neya Committee on Tribal Unity kutuin total shutdown anaphonu wangchu January ni simsom ni lesegi jankim akipa January ni simsom ni lege jankim total shutdown aphonu wang chilhadinga hi alangkhanin NSCN kitovin Zelenrong United Front kamsun to kinuptu na zosi akhai santaitin leisim ni chun aphong do ovin Working Committee Naga National Political Groups WC NNPG ke ho khomna pangloading in aphong do vina hi NSCN kitovin THUSOH obol nawachun JOH ke chu naga kiloi khomna dang to kitoa mihim in la lo ho hal hale milham hin khubit na ho suboya anga ovina hi JOH for thilbol chu achi sa October ni simsom ni lagu sang ni le som la kwa JOH chairman anehi raitu chawang tu pera chairman din muntu S Kamson ho to GPRN NSCN kinuptu na to ki kala hi tiwi Indo Naga politics thua ke hona panla le Working Committee Naga National Political Groups WCNNPG ho ke ho khom na pangjing ahi wangwa nago ho deidan to ki tu lovin nam chum ki ka ki boina JOH lam kai hon panalaw ve tin ngo na anayu vina hi Tulai Manipula Popular Government simding thu khutsenga akisei lai ta hi tol hadin Central BJP lam kai hon January ni simsom ni lagi tichu tu ni khuting le Guwahatiya ke ho na nei dingin gamsung BJP MLA ho ko khom na anei na hi Manipur BJP MLA ho aku khom na la KUKI MLA hon song pan agala diwa hi tin ta sarum ta thulut ki mu khat chun asei thulut chun asei na hechi meeting hi Manipura Popular Government Chim do ding chung chang hiding a hin hichina dinga KUKI MLA hon zong panala diwa hi aketi kin le dong chum neilhon zong le tu hin KUKI MLA ni Guwahatiya omhlon tan government tha sim na dinga thu nei ta le athu chi ta zong le KUKI MLA ho teilova KUKI council zong na la hin council hin hichi popular government sima KUKI MLA ho panla lo dinga anasei sa hitai KJC se bo hilova
Tribal Leaders Forum ITLF Committee on Tribal Unity KUTU Kukin pi Manipur Kiminjong Popular Government simdo na dinga Kukizo MLA hon panalo dinga THUSOH anabol sawahin ahin la heji THUSOH chu kehei milgam ahita demtin akisei kiri alangkhana SO noya thingnoi kiloi khomna umbrella group hole SO noya UMLOUVA United KUKI National Army UK ne honjong heji Popular Government na Kuki zo MLA hon panlalo dinga anaphat sa ule anasei saw khada hikiri na hi amhozowa Popular Government na Kuki zo MLA hon panla loading deisa chuchra sanpur le kangpu pichule tingno perlanga village volunteer ho ahikirovi amhozowa adeisa lo le athupi pensu mi pite ahiovin akoi zo sin kapandau hantin asei zuvina hi THUSOH za chum zong anabol saule achi sani kho khatwei ni dunga ahin bolu zong aumina hi tunai cha January nisim somnir li sangni le somnir gup ni kho Guwahati Dr. Sambit Patra MP Puri Lok Sabha Parliamentary Constituency Northeast Coordinator BJP National Spokesperson hon Kukizo MLA ho close door anake ho piu chato nai cha atha abya ahin ko kiro hetai akeu no chu kichamta le positive lampangen ake chai ve aniketi alangkhana January nisim somthum sangni le somni lugup ni khuteng le Union Home Minister Amit Sen Assam ahung building a hin chukil le February nisim som le li sangni le somni lugup ni khuteng le Prime Minister Narendra Modi en jong ahung vil ki dinga hi keti India sunga lamkailin pentenin Assam ahung vil handing hi election ahung nai to kilhona Assama project le development to gun cha chumsum thinsuna anil handing ta sanjong omina hi Union Home Minister pan Assam ahung vil ting le Northeast law and order ho velhana anei ding Kukizo MLA ho tojong keo khom na anei ding February nisim som le ni sangni le som ne legu President rule ki chei masanga government sim do ding chungchang ko khom diwa hi kiti State le Central Agency ho ki thu pina noya tu lai Manipur din mun hi akivechil zingin Phasot ta imacha THUSOH le kiphin na UMLOUVA tu nai cha resikanta ki thana to kiseya thulela ahung so do kiri tin thuluchun asei kiri hichi ho hi Home Ministry nasata ki vechil jinga hi kiti hichi ki thana monani ho madona dingin Ministry in Agency ho hi nga thupi akinein akes jong NIA khudin akipilutan khulchil na jong akipantai kiti Phaigam hi hanlang thinglang hi jong le thingnoi ho sumdiman ki bol na ho dan kala chalon ho le kina ki bo hin sim do ding ho nasata ki vechil ding chele dan dungzuya atutu go na kilhun sa ding hi tin thulut chun asai kiri President rule ahung ki saiwa ding to kelhana gamsunga Popular Government hung ki sim do ding a he tai tin BJP lamkai MLA Govindas Kontho Jamin asai na hi chule separate administration ki del zong mang tisu dream tabonga danding a he tai ti ningtho khong bazal a chen na ina BJP party member ho to a heulim na khada Govindas sin separate administration ki del hi a hi thailo ding thil khada hin Zanmang tabonga jingding a hi bovetin asai amuna chun BJP Manipur Pradesh President Sarda Devi MLA phabe party member hole worker hozong apangovin Prime Minister Narendra Modi in Man Ki Baat asai na episode zakhale somthum thin na jong angai hlauwi Govindas Kontho jamchun asai na Manipura khanto na le machal na kadeyovin ahin la hechi gamsunga galatul akichaiting le bo theiding a hi hichinedinga khalakhat kepun khom ngai hi Prime Minister Panjong gamsung khanto ding adeisa hi hichinedinga pan ila su keidiwa hi BJP se bohin Manipur ahu do theiding a hi inner line permit ILP su Manipura dinga kipathilpi tabonga hin Bisnupula BJP campaign ki bol hi election zone dinga hi ati Bud levera party su hat na dingle machal na dinga party member hole worker hon panhata ala diwinjong tipna aneyi State BJP President Sardain Asaina Prime Minister Narendra Modi in Man Ki Baat ahin padohi mi pito kinai beche na dingahin Party worker honjong hichi Man Ki Baat hi Bud levera broadcast abolji diwin athu hili Govindas Kontho Jamina kingun ki manachun Nambur MLA TH Basanta Kumar Thanga MLA T Robindro Kumbi MLA S Prem Chandra BJP Bisnupur Mandir President N Ragumani BJP Manipur Pradesh Vice President and
Bishnupur District in charge Almina Banta, Vice President Chidananda, General Secretary P. Primananda, K. Sarat Sule, Mandara member le Walker Tampinzong Panalaw Vinahi. Indigenous Tribal Leaders Forum ITLF in Achisa Kumsani le Somnyali Kuma KUKI Zo Pasal Som Thana Anakigul Assistant Commandant CRPF pa Gallantry Award Medal Asana Chunga India Government Thulu La Danin Alungdon Sathu Anata Alangin Demna Thu Anapongin Ahi Hethei Khatchu Achisa Sangni le Somnyali November Nisim Som Lakhat Nikhwa Marvelous Volunteer Som Zen CRPF Personal Hon Jiribam District Anakapli Wahin Amo hi meilheiten Jiribam Jairona Marho Inlelo Anahalha Piuva School teacher le Chathumne Josangkim Melseta Akyang Akapiuva Atasa Ahal Nungova Gamlego Vengbit le Amile Saho Vengbit le Kithupi Dinga Anakuno hi Authority Hon Izadin Ngozong le Village Volunteer Hon CRPF Post Abulu Diu Ompun Jautu Bo Ango na Ahibo Yatin Sule Akabli Hozong hi Nisi ni khutha kilo thungan ahiuvin police ngo na banga training ki pezong hilowahin autopsy report dungzuin amho hi chef ngo na to ki kaldira anunglangova pat ki kamngan ahiuveti atalang ki dinahi hita bonga sipei bulu hilo akhu anam wengbit ho CRPF hon ngailu na le khotu na be hila mel se ta thasa amho kap dinga thupi Vipin Wilson hinga Surya Chakra api hi sangten andemin hichi award ki pi nahi Manipur galetula kuki zomi pi ho ningnot nale thu di achan diu ki pi lo na omjing na laidan vetsa na khada hi tin ITLF chun demna THUSOH chun asei nahi Dele Mar Student Association in Jong hichi ki thana thua kura ngaila na ki chai nai lowa athu tan la nai lowa akimet pi operation a ki gol khat ngai sang na award ki pi hi akilom poeti Marin Puinjong hitabong award sangta Surya Chakra kiti Milham Somzen thasa khat akipi na alungdam lo na asein Gallantry Award sangdinga kilhan laya hi postmortem report ho avet lo hamati hitabonga mihim hin khu iza sa lo thudi selgu khat hitabonga kichoi sang hi ademin award asu min sira asu boin angoi na hi chele ango bangova thingnoimi ahiule ipizia Silchara pat airlift yu ham tin zong do an aboli na hi. Churachandpur district sunga mayang lambam risikanta gimnei ta kithana chunga kalching MLA M Rameswarian haten demna sangta thu aholim na asi. MLA pan aseina KUKI MLA hon agana theipena hitabonga chatlo ho. Mayang lambam kithana chunga panla ho ahin kholo diovin anasi. Rameswarian media person hokoma aseina President Rural Administration ahung umdo theile hechihin gale tur ki buin ho hung all jabinti zongati hejita bong ki thana hin community technique violence asu sobetin construction of road paver technology inspection agabol na anholimin mayang lambam risikanta ki thana hin haten meile community ho asulung hang be in chule hitabonga chatlo ho hi agana theipena maddo ahia legal action ala loi diwin anatimi mayang lambam risikanta hi tumbi chapa kakching khono uchar makhung leikaya chenga hiwin ama pa hi KUKI militant hon afen ina pat January nisim somni lakhat jana akai dova chuchizan mama nidan somvela na jangkho anakabli wahin hichimi ther ho chu action hoita NIA hon akhul childiu deisa zalin athipa insumi khomi tele suknu SC MLA Keranjile former candidate M Binotin Governor hinga memorandum anasaminovi risikanta kithana hin new government simtheina ding lampi ho subuin apongitin Rameswarin asayi government tha ki simna dinga mipite hon panila khomchi diwahi tinjong asaibe KSO Sisipul Mar Student Association, Zomi Students Federation, Gangte Student Organization, Mate Student Organization, Do Sangnau Pang Porpin, Vachanile Phungkhotanguite, Mortur Tichu, Public Ground Hengtom Lamka Kipet Tuibong Peace Ground Chen, Mipi Kizot na Umdinga Hitin THUSOH Bolovina Hi. Mipi Kizot na Hit Zinka Niden Soma Kipandinga Kigo Ngahin, Kizot na Ding Tupia Hile. We want political solution, not popular government Hidinga Hi.
Kizot na hi kuki zote nge na kipinai lowa Manipura Popular Government sim na ding togun umjing dei lova sana le kuki zote dinga political solution SSA phungkit na dinga kigong dinga hitin thupun chun asai mipi kizot na pan la ding zosin chan pha thowa chamta mo pu na nei ta pan ala diu vinjong tip na aneu vinahi Intelligent Hotel Dungzuyen Narcotics Trafficking Hidia Ginmo Assam Rifle Hon Operation General Area Ngul District Champhai Mizorama General Nisim Somni Thumni Chun Kenbo by Aki Khamin Khurgil na Akineina 2.2 kg methamphetamine tablet Psychotropic substance Akimandain International Market Value Simdin 6.6 crore man Ahiakiti Hichi Ahin Pupachu Lalmangai Zola Ahin Ama Pachu Main Aumekiti Hichi Akimando Hotsu Excise le Narcotics Department Champhai Akipilurin Akiman Pachu Wholesale na Kinebia Legal Action Kilading Ahikiti Sule Tuesday ni chun Assam Rifle Hon two-wheeler Heile chu Ginmo na Aneiziun Akhamun Hinla Gari Tolpa le Anunga Topa chu Alhei Mangin Gari chu Haita Che Akibolna 2.057 kg Heroin number 4 Asuma Simdin 15.42 crore le Mobile phone Akimando Ekiti Akimando Hole Mobile phone chu Police Department Champhai Akipilutin Investigation ki bol bedding a hikiti Tuni khwa dinga thusu LAHKHOM chum phun do na in nei thiu hi chen chu hitan ti